Юлдыбай Урал аръягында иң ҙур ауылдарҙың береһе. Тарихҡа күҙ һалғанда, 19-нсы быуат аҙағында был ауылда ағалы-ҡустылы Рәмиевтар менән 2 мәсет, 2 мәҙрәсә һалынған булған. Совет осоронда берәүһе мәҙрәсәһе менән яна, икенсеһе клубҡа әүерелә. Үҙгәртеп ҡороу заманында дингә бәйле бөтә ғәмәлдәргә рөхсәт бирелеү менән Йылайыр районында тәүгеләрҙән булып, Юлдыбайҙар элекке ауыл советы бинаһын ғибәҙәтханаға ҡулайлаштырып, мәсет аса. Яңы быуатҡа аяҡ баҫҡанда ауыл халҡы кәңәшеп, яңы мәсет төҙөргә ниәтләй, аҡса йыя башлай. Һәм 2014 йылдың көҙөндә, һижри 1436 йылды, мосолмандар өр-яңы мәсеттә ҡаршы алыу бәхетенә ирешә. Шулай итеп, ярты быуаттан ашыу самаһы аҙан тауышынан мәхрүм ауыл тағы ла матурайып киткәндәй. 90-нчы йылдан эшләгән ғибәҙәтханаға Идрис хәлфәнең исеме бирелде. Йылайыр яғынан келгенде, Баймаҡ яғынан, Хәйбулла яғынан да биставашларын күренеп утыра, Аллаға шөкөр. Ауылыбыҙҙа 2 мәсет булды, мана шунда теге мәсеткә ниткәс беҙҙе Сәмситтин улы, балалар беҙҙең Ғөмәр ауылы, әйҙә үҙебеҙ был мәсетте тергеҙеп алайыҡ тип, беҙ ошо мәсетте кире тергеҙеп алып, Сәфҡәт мәрхүм, Сәмситтин ағай мәрхүм, нитеп юллап, мына Хәмзә хәҙрәт, Рәфҡәт ауылдашыбыҙ Уфаға барып, сонда нитеп, анда беҙ унан алда, мынан теге Ғөмәр ауылы мәсете тип йөрөткәйнек. Баяғы хужалар киләләр, өндәшәләр инде, һеҙ алыштырығыҙ исемеҙҙе, киләләр ҙә Ғөмәр ауылы ҡайҙа тип һорай. Беҙ бит ысынын әйткәндә беҙҙең колхоз рамы элек Ғөмәр ауылы булған. Букәт тип әйтәләр инде, баяғы Мишәр тип. Мәсетебеҙ эшләп тора, йомалары үтеп тора. Шунан баяғы уйлап өрөнөктә Ғөмәрҙең нейһен үҙгәртәйек, шул Сәфҡәт мәрхүм итте, минең ҡартатайым ҙур шәхес булған. Ана шул исемен ҡушайыҡ тип, ошо йома ваҡытында ауыл халҡынан һораныҡ, исемен шулай итеп ҡушайыҡмы, халыҡ бис риза булды. Шәмситтин ағай ваҡытында, Марат хәҙрәт бар ваҡытында алар йөрөп, бөтөн бер нәмәгә ҡарамай, ошо бөтөн тәртипкә килтереп, ҡағыҙҙарын төшөрөп, оформитеп әтәйек, аны юллап алдылар. Һәм дә аға ошо үҙҙәренең булған, һаналған, бөтөн халҡтың күңелендә, әле йөрәгендә һаҡлаған Идрис хәлфәнең исемен бирҙеләр. Хәҙерге ваҡытта, иншалла, мына мәсеттәре үҙегеҙ күрҙегеҙ, һәр ваҡыт ошолай була. Йома көндәре бигерәк тә халыҡ күп килә. Инде алар ошо уҡ ваҡытта, әҙерге бөгөнгө көн менән генә түгел, мына киләһе быуын белән йәшәйҙәр. Шуның буйынса хәҙерге ваҡытта алып баралар, мына уҡытыу, балалар йөрөй. Әле ошо мәсет исеме белән аталып, үҙенсә әле мин юсҡа торғансы, хәтта эшләгән ваҡытта, Шәмситтин ағай ваҡытында ла әле, ошо мәсеттең балаларын мына йөрөтәләрне күрше ауылдарға, күрше райондарға ярышҡа апардылар, анда төрлө урындарҙа алып ҡайттылар. Мына хәҙер күпмелер ваҡыт үтте. Шуларҙың балалары бит ошонда киләсәк. Аларҙың мына шуны бигерәк тә әйбәт. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, бөгөн тормош элекке һымаҡ кинотеатр клубтарҙа түгел, бәлки иманды ҡеүәтләр, ғилемде арттырыр урында, мәсеттәребеҙҙә ҡайнай. Бер ҡатарҙан ҡатындар ифтарға әҙерләнә, ир-егет фәһемле осрашыуҙар үткәрә. Мәсеттә ҡунаҡта Юлдыбай ауылының билдәле мөғәллиме, Зәйнулла Расулевтың мөрите Идрис хәлфә Муталлаповтың варифтары. Бөгөн улар ҡартатаһының исемен йөрөткән мәсеткә уның күҙ ҡараһылай һаҡлаған ҡомартҡыһын, Ҡөрьәнен тапшырҙы. Мында эсендә алфавитләре лә бар, балаларҙы уҡытҡан. Шуға ла мына күп балалар уҡығанға, күп тотонолғанға был Ҡөрьән Кәрим туҙған. Был Ҡөрьән Кәримде Идрис хәлфә ҡартатайыма биреп киткән, үҙенең бер туған ҡустыһына. Ҡартатайым әсәйемә ҡалдырған. Мәүрә Хәсән ҡыҙы. Әсәйем мына миңә ҡалдырҙы был китапты. Мына хәҙер ошо мәсеткә, ошо олатайыбыҙҙың исемен ҡушҡас, мына уйланым да, был Ҡөрьән Кәрим өйҙә тик ятҡанса тип, ошонда мәсетенә, үҙенең исемен биргән мәсеткә
тапсырыга булдым. Ыңгайга үзгәрде. Чөнки кешеләр дә күбәйде, намазга басулар да күбәеп килә. Әлбәттә, югалтулар да булды. Менә Шәфкать хәзрәт мәрхүм булып китте бит инде. Шәмсетдин хәзрәт мәрхүм булып китте. Шулай ук яшьләр дә килә. Бүгенге көндә, менә бүгенге көндә мөгаллимләргә һәм мәзиннәргә удостоверение тапшырып киттек. Алла рәхмәте өчен, ризалыгы өчен барыла улар матур итеп хезмәт кылалар, уларга әлбәттә теләйбез. Бүгенге көндә бу мәчеттә гыйлем бирелә, дәрес алып барыла. Әниса апай Алсынова менә хатыннары укыта. Марат хәзрәт улар үзләре ир-егетләр менә шунда гыйлем алалар. Чөнки гыйлем алу безнең бөтәбезгә дә фарз гамәл булып тора. Шулай булгач бында гыйлем алынган, никахлар үткәрелә, исем кушыла, йома үткәрелә. Мөмкинчелек булганда мин дә килеп йома үткәреп китәм. Инде укыйбыз. Шулай балай булды һине. Был безнең ниндәй хәрәкәт була инде безнең? Даммы, әйе. Нимәне белдеп тә инде ул? Хәрәкәт булды. Хәзер менә бер тагы бер хәрәкәт тәгәс, был хәзер бер ун дип укыйбыз. Менә ин, ун. Тормыш юлында осраган һәр кеше безгә ниндәй дә булһа һабак бирә. Берәүләр безне көчле, акыллы булырга, икенчеләр һәр таңда олы бүләк итеп кабул итәргә өйрәтә. Кемдер бернигә лә күндермәй, хындыра гына. Әмма был осракта ла утылмайбыз. Безнең менән сыныгы тәҗрибәһе кала. Кыска гына мәлгә осраштырган әдәм дә йөрәгеңә гомере буена талпындырыр тойгылар халып китүе ихтимал. Аллаһ ризалыгына ирештергән гамәлләр араһында шуның һымак мәчеттәге осрашуларның да, тыңлаган дәресләрнең дә баһаһы югары.